Komat la phone liba dikha la. Ha? Komat la? Kopi apotlo ne mini meeting kelongle pu. Meeting apa doya? No development ani hun atum dak meeting doya. Pen kechenglo, school pen kechenglo, komat si non election hun nangkadak ho ho na do. School kali honi ho. Itum ta dak do mati ko isi ho itum ta. Rong pen isi itum ta kehang do mati ta. Bo do do bista nang chin. Nang meeting do do longle ke nang aron chini meka sita nang lapan pu ajoine ajoine ni. Kawan Kumar, Nepali kan longle ko. Na si chini lo bo kan nang kan nang si si majority do ko nang. Le long ni mon ka si. Lapu ni klem lo, lapu ni klem lo, pute meeting itu lo. Komat ma aphan ma nang ke tek ma aphan ke video do. Woi, dam tha, dam tha. Bihari ala jengkha along chule nopak nai thiwa la dum dum non hai ma. Dum non hai ma. Hang ada. Permission ada, meeting tu. Aron nangtum matha pame ko. Kali BJP dong pi lo. BJP dong pi pala FSLC meeting padolo. Permit dolo. Kali na, ho ka dong le dong pi pala, pi pala de. Permit development ha. Development. Development dong. Kopi development lo itum Karbi Anglong ke-ong ha. Development kopi lo itum Karbi Anglong lo. Kolo development theklang na, kolo development kolo. Development Karbi Anglong kolo development itum theklang ma. Poisa pharo isi ni bek tu nang bek tu nang le. Pharo methang lo nang chinghon ma. Oi, methang lo nang chinghon ma. Chinghon ma. Methang lo nang chinghon ma. Development pilo non de. Development, development, development. Development kolo, de kolo. APHLC atum meeting lo, pini BJP atum nangpanghodun dak. Lake theklonglo lake. Development lo lake. Lake klangdaklo lake. Pini longni lo. APHLC meeting lo.